sais que tu peux rentrer dans un train à Paris et te retrouver le lendemain au sommet de la Croatie. à 200 € l'aller-retour, c'est le meilleur plan pour découvrir la Croatie. D'abord, il faut prendre un TGV au départ de Paris jusqu'à Munich. Ça dure 5h30 et si tu t'y prends bien à l'avance, tu peux trouver ton billet pour 55 €. Ensuite, petite pause d'honneur kebab à Munich et t'enchaînes avec un bus de nuit jusqu'à la ville de Gospić en Croatie pour seulement 45 €. Pour bien dormir, 2 petits conseils. Prends des boules caisses et utilise ton cache-cou pour te couvrir les yeux. Dans le bus, t'as des toilettes et le chauffeur fait souvent des pauses. Parfait pour se ravitailler si besoin. Et voilà, en seulement une après-midi et une nuit, te voilà arrivé en Croatie, au pied des Alpes dinariques, prêt pour débuter une rando inoubliable avec des vues sur la mer et des cabanes sublimes. Alors ça te dit? Enregistre cette vidéo pour garder les infos et abonne-toi pour plus d'aventures.